E aí, galera, Leandrinho na área. Hoje vamos desvendar I went back. Sabe quando você volta para algum lugar? É exatamente isso. I went é o passado de I go e back é de volta. Juntou, virou, eu voltei. Simples, né? Bora praticar para ficar na ponta da língua. I went back. I went back. I went back significa eu voltei ou eu retornei. É o passado do phrasal verb go back. I went back to school. I think so. I went back to school. I think so. I went back to get my jacket. I think so. I went back to get my jacket. I think so. I went back because I forgot my keys. Or at least I think so. I went back because I forgot my keys. Or at least I think so. É isso aí, team. Lembrem-se que go back é super comum e o passado é went back. Tentem criar suas frases e usem sem medo. Keep practicing. See ya!